Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja pe kita ringan i bas paksa enda, tetaplah sikataken bujur man Tuhan, erkiteken tetap denga ibereken Tuhan kesempaten man banta guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas paksa enda. Mari dage kekelengen Tuhan, sipuji Tuhan alu ras kita kerinana rende. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa si ni Surga, i bas keleng atendu si tetap isehkenndu man kami kerina anak-anakndu si ertedeh ate guna ngorati katandu i bas PJJ enda. Malem meriah ukur kami, Tuhan, ate kami tetap mpegegehi kiniteken kami alu ngorati katandu si jadi renungen kami i bas PJJ enda. Pengarapen kami maka Tuhanlah tetap si ngajari kami, gelahna katandu si nidengkehken kami i bas paksa enda banci iangka kami, tole pe banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, bage pe guna pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu perdalinen PJJ kami enda seh ku kedungenna kari. Tuhan tetap si mimpin ras si ngajari kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, tersurat i bas kitab Nehemia bindu 5, menaken ayat 6 seh ayat 7. Nehemia 5 ayat 6 seh ayat 7, mari sioge alu ras-ras kata enda sibenaken. Kenca kubegi kelsehen kalak e, merawa kal ateku, janah kuputusken erbahan sada tindaken. Kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, "Uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?" Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas PJJ-nta minggu enda e mekap runggu. Temanta i bas wari enda ikawitken ras pelaksanaan musyawarah warga Sidi Runggun si iprogramken i tengah-tengah gerejanta setiap sada tahun sekali. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna runggu, runggu e mekap sada wadah, sada ingan guna banci kita arih-arih, muat sada keputusan, guna banci idalanken alu ras-ras. Secara umum, negaranta Indonesia enda pe menganut runggu enda, tah pe rusur ikataken enda bermusyawarah. Jadi i bas negaranta pe enda enggo me bage silakoken sedekah enda. Jadi banci ikataken kita harus saling menghargai pendapat kalak bage pe si utaraken pendapatta, je kari ibuat sada kata mufakat, janah adi enggo sidatken kari kata mufakat, enda me kari silakoken i bas pelaksanaanna. Ntah la gia ndai e sesuai ras pendapatta, tapi adi enggo mufakat, ya, hasil musyawarah, berarti enda me sidalanken kita i bas pelaksanaanna. Enda me siidah secara umum. Bage pe secara khusus siidah ka i bas kegeluhenta sebagai kita kalak Karo. Adi siperdiateken, melala nge dampar i bas kegeluhenta sebagai kalak Karo menganut sistem runggu enda. Janah pe idah kami banci ikataken sangat mbelin pengaruhna. E maka i bas peristiwa ceda ate, tah pe ermeriah ukur, rusur kal enda iawali alu runggu. E maka labo banci sekalak-sekalak jelma pang memutusken guna sada hal guna ilakoken, ya katakenlah misalna ngerunggui ntah pe erbahan kerja adat, lakon perjabun misalna. La pang sada kalak guna nanggung jawabisa, tapi iras-rasken bicara lit pe si nanggung jawabisa, tapi pasti ibahan rapat kerja, ntah pe runggu lebe. Dan dua adi secara ciri khas i bas kita kalak Karo, enda kal rusur ilakoken gelahna banci kari alu ras-ras terlaksana alu mehuli. Kerja kai kin si ateta sidalanken. Termasuk pe kerja kitik-kitik, labo mesti kerja mbelin, nereh empo, ntah pe peradaten idilo Dibata. Kerja kitik-kitik pe ntah pulung-pulung piga-piga kalak pe kari, uga pe pasti lit rungguna. Jadi, enda sangat menekankan bahwa kita masing-masing punya hak untuk mengutarakan kai kin sura-suranta, jenari kenca enggo sibegi sura-sura piga-piga kalak misalna, jenari sibuatken sada kesimpulen guna banci enda ilakoken alu ras-ras. Janah tentuna, adi ibenaken sada dahin e alu runggu lebe, ibandingken ras ibenaken dahin e la alu runggu, tentu lebih maksimal hasilna adi runggu. Artina lebih banci iterima, lebih sikap, lebih banci ilakoken alu mehuli. Jenari tentuna pe selaku Gereja Batak Karo Protestan, GBKP, kita kalak Karo si ndai dominan ngelakoken runggu i bas kai-kai pe. Tentu enda pe i tengah-tengah perdalinen gerejanta, enda pe labo banci saja labo ya, tapi memang e kin si ilakoken kita i bas gerejanta guna muat-muat keputusan, ntah pe guna ngelakoken dahin pelayanan kai si ateta silakoken. Jadi, runggu enda termasuk sada hal si rusur silakoken i bas kita ngelakoken pelayananta. Jenari piga-piga, e maka, i bas gerejanta pe ikataken nge kita runggun. Me bage gelar gerejanta ntah pe untuk menamai jemaat kita ikataken runggun. Sebab i je me kita persadanta, perkumpulan kita, di mana kita masing-masing bisa memberikan ide, jenari banci ka kari sibuatken sada keputusen. Salah sada i bas kita ncakapken kerna perdalinen gerejanta, e mekap alu ngelakoken musyawarah warga sidi runggun. I ja i bas si enda pelaksanaanna silakoken sada tahun sekali. Engkai makana perlu kita runggu? Gelahna banci kita radu ras ngidah ras pe mereken pendapatta guna kemajuan si lit i tengah-tengah gerejanta. Ndai enggo ras-ras kita ngoge kitab Nehemia 5 ayat 6 seh 7. Enda nuriken kerna kegeluhen Nehemia sebagai pemimpin i tengah-tengah kalak Israel, maka ia ndatken sada tanggung jawab asum bangsa Israel enggo mulih i bas pembuangen nari, tentu melala hal si harus ilakoken, termasuk tembok Jerusalem harus ibangun mulihken erkiteken enggo runtuh. Jadi tentu i bas erbahan pembaharuan, i bas membangun kembali kota Jerusalem enda labo mudah ya, labo mudah. Nehemia sering sekali mengalami kesulitan-kesulitan. Langa denga ka, melala kalak si ngadu man bana, ya, i bas prosesna tentuna, melala kalak si ngadu, baik i bas kehidupan sosial pe, melala permasalahan, melala si ilaporken jemaat-jemaat ntah pe orang-orang guna melaporkan hal-hal, ya, ketidakadilan, misalna mereka korban i bas kegeluhenna, bage pe kalak si musil, rusur ia mendapatkan ketidakadilan, bage pe tentuna melala kal hal-hal si ialami bangsa Israel si idatken Nehemia jadi pengadun. Enda dari kehidupan sehari-hari. Langa denga ka, i bas proses pembangunan tembok Jerusalem pe melala ka nge enda kendala-kendala, melala pendapat-pendapat si berbeda, seh makana harus perlu ilakoken percakapen guna ndungisa. E maka kai si ilakoken Nehemia i jenda? Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e, nina. Jadi, ertina Nehemia i jenda melibatkan orang-orang yang punya andil untuk pembangunan tembok Jerusalem, ntah pe si ngerunggui kerna kegeluhen sosial bangsa Israel, uga gelahna kita banci duduk bersama, gelahna banci kita ncakapken kerna si e. Ya, dengan tujuan gelahna asum kita enggo ercakap-cakap akan didapatkan satu kesimpulan, akan didapatkan satu mufakat guna banci mendungi persoalan si terjadi tupung e. E maka enda me hal si ilakoken. Jenari tentu banci ikataken ketika orang berkumpul dia akan mengutarakan, "Ini pendapat saya, ini pendapat saya." Jadi biasana adi enggo pulung i je, bicara lit pe perbedaan pendapat, tapi tek kita, ketika lit denga sura-sura si mehuli, si utaraken kita, tentu pasti mendapatkan hasil yang baik. Enda si tarik ka ku bas kegeluhenta, gerejanta, bagi ning kami ndai pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun. Enda sangat penting ilakoken i tengah-tengah gerejanta. Memang secara pelaksanaanna enda i bas bulan Maret enda. Tapi piga-piga gereja, termasuk pe gerejanta Medan Putri enda, paksana ersikap guna ngelakoken musyawarah warga sidi runggun enda. Jadi melala enda harus sipersiapken erkiteken kita mempertanggungjawabkan, bage pe kita mpeseh kerna laporan-laporan si enggo ilakoken kita selama tahun si enggo lewat. Jadi enda sangat penting. Jadi bagenda me dinamika perdalinen pelayanan i tengah-tengah gerejanta, transparan, baik dari segi keuangan, bage pe dari segi pelaksanaan pelayanan selama sada tahun enda. Kerinana harus ieteh perpulungen. E maka labo lit enda itutup-tutupi, tapi tetap enda ipeseh man perpulungen. Jenari, kenca pelaksanaan, kenca runggun mempertanggungjawabkan, bage pe ngogeken laporan nandangi kerina perpulungen, tah pe perwakilan adi genduari enda enggo silakoken sistem perwakilan, maka jemaat pe ikut mengambil bagian. Jadi jemaat pe labo hanya mendengar, menyimak laporan si enggo ipeseh runggun gereja, tapi pe mereken masukan, masukan-masukan yang baik, masukan-masukan yang membangun guna banci lit terjadi peningkatan pelayanan i tengah-tengah gerejanta ku lebe wari enda. Makana melala nge enda usul-usulan si ipeseh perpulungen melalui musyawarah sidi anggota jemaat, itulisken menjadi notulen, jenari memang musyawarah labo mengambil keputusan, keputusan tetap di sidang runggun. Maka ibaba ku sidang runggun, enda me jadi keputusan. Jadi idah kami sedekah enda melala kal usul-usulan perpulungen si mehuli, jadi masukan, janah pe jadi hal si banci ilakoken i bas pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Jadi, man banta kerina perpulungen, marilah sidukung pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun enda, secara khusus i tengah-tengah gerejanta Medan Putri enda. Aminna gia mungkin terjadi keterlambatan, ntah pe lenga denga dung 100%, tapi genduari masih dalam proses erkiteken mungkin situasi kita pandemi me bage, melala hal si erbahanca lenga kita banci secara rutin kal jumpa guna ndungi kerna laporen enda bas kami PBPMR, bage pe ras Majelis Runggun, bage pe ras pengurus-pengurus kategorial PJJ enda tetap berupaya gelahna pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun enda erdalan alu mehuli. Janah tetap kami menghimbau, sebab enda pertanggungjawaben enda pertanggungjawabenta ras nge enda. Jadi labo hanya BPMR enda si ertanggung jawab, tapi kita kerina ras pe si erbahan laporen enda, enda pe kerinana atas kerjasama kita masing-masing. E maka, kai himbauan-himbauan i bas runggun nari, apakah mengumpulkan buku kas untuk diperiksa, verifikasi, atau membuat laporan kerja selama 1 tahun, marilah kam kerina gelahna banci sidungi enda. Jadi iperluken kal kerjasama i bas kita nari, gelahna banci terlaksana alu mehuli. Sebab adi labo denga silakoken, misalna lenga sidungi laporenta ras si debanna, tentu lenga lengkap laporen enda, me lenga banci sipeseh, artina lenga 100% banci idungi kerna laporenna. Jadi mahan bana tentu pelaksanaan musyawarahta enda lenga banci erdalan alu tepat waktu, tapi ertoto kita man Dibata gelah secepatna pelaksanaan musyawarah enda banci erdalan alu mehuli i tengah-tengah gerejanta. E maka mindo kami man banta kerina pihak-pihak, kerina pengurus kategorial, pengurus sektor, ras kerina pertua diaken, mari kita bekerja sama dengan baik, sidukunglah alu ras-ras kita ndungi kerna laporan musyawarah enda, gelahna i bas waktuna pepagi silaksanaken musyawarah enda alu mehuli, jenari banci ka kari sialoken ka masuken-masuken guna sidalanken i tengah-tengah gerejanta. Jadi enda me kata Dibata si banci ipeseh kami i bas kesempaten enda, ertoto kita gelahna Tuhan tetap si masu-masu perdalinen gerejana. Gelahna kita pe kerina banci tetap ngasup, ipengasup Tuhan guna ngelakoken dahin-dahin pelayanen si enggo ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Kekelengen ni Tuhan, mari dagena sipepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata, janahna mari radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta. Sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto, toto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu Bapa si ni Surga, tetap keleng atendu man kami kerina anak-anakndu, seh maka i bas paksa enda pe tetap denga iberekenndu man kami kengasupen, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas kami mendukung kerna pelayanen i tengah-tengah gerejandu. I bas paksa enda kami enggo ngorati kerna katandu, Tuhan. E me kerna musyawarah warga sidi runggun si ilakoken kami, iprogramken gerejandu sada tahun sekali. Bas si enda Tuhan ertoto kami, gelahna pelaksanaan musyawarah sidi warga runggun sebelang-belang GBKP enda tetap banci erdalan alu mehuli, gelahna kerina perpulungenndu ngidah perdalinen pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Secara khusus i tengah-tengah runggun Medan Putri enda, Tuhan, maka i bas paksa enda kami paksana menyusun laporan, bage pe mempersiapken kerna musyawarah sidi anggota runggun enda. I bas si enda, Tuhan, tentu melala kendala-kendala si nialami, bage pe i bas memperlengkapi laporan enda. Tapi tek kami, Tuhan si tetap mpegegehi kami. Bage pe mereken tetap kerjasama si mehuli i bas kami runggun gereja, bage pe ras kerina perpulungenndu, khususna pengurus-pengurus sektor, bage pe pengurus kategorial. Erkiteken situasi COVID-19 enda si erbahanca maka melala kendala, tapi tek kami, Tuhan, maka Kam tetap si ngajari kami, gelah kami tetap berhikmat, bijaksana, i bas kami tetap ngelakoken pelayanen i tengah-tengah gerejandu. E maka, ertoto kami gelahna pelaksanaan musyawarah ngawan enda kari banci erdalan alu mehuli i bas waktu si payo. E maka Tuhan si ngajari kami, gelah banci kerina erdalan bagi sura-sura Tuhan. Kerina perpulungenndu pe Kam tetap si masu-masusa. Bahanlah makana perpulungenndu pe tetap megegeh, tetap lit i bas sehat-sehat mejuah-juah, ipengasup Tuhan ia guna ngelakoken pendahinna bagi si ngena ate Tuhan. Inget kami kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit paksa enda, i ja pe ia ringan, Tuhan. I bas kerina kondisina, kekoten daging kulana pe, iendesken kami ku bas tanNdu, Kam tetap si mpegegehisa. Adi lit perpulungenndu si monce-once kinitekenna pe, Bapa, Kam si mpetetap ukurna, bahanlah maka keleng atendu tetap serta i bas kegeluhen kerina perpulungenndu, gelah perpulungenndu pe tetap megenggeng i bas menghadapi kegeluhenna. Meriah ukur kami, Tuhan, enggo ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, alokenlah persembahen enda gelah banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Bujur Bapa, endesken kami toto ras persembahen kami man bandu, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kebaktinta enggo dung, salam sehat man banta, perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina.